De modo studendi, til mannus et martinus, til mannus. Ubilates quod nosquam proripis, martinus, semper domi ad libros, til mannus. Assides continue libris, martinus, assideo utique, til mannus. Videne quid in modico te affliga studio, martinus. Id minime timeo, til mannus. Multi qui in studio modo excedunt, tandem de sipiunt. Martinus. Id praecaebo ne quid de sipiam, til mannus. Vigilandum stipi provide, Martinus. Ah, non tantum me macero litteris, til mannus. Amentia illa, etiam quando quoritur extenui victu? Martinus, non est mihi victus parcus. Til mannus. Ah, assiduitatem tuam in litteris laudo. Martinus, nunc naso me suspendis. Til mannus, moriar si non ex animo loquor? Martinus, concedo. Til mannus. Is primus in studio est modus, ut quis laboret, quo in dies alios assequatur scientia? Martinus. Id ego conor sedulo. Til mannus. Pudendum studum scientia ab alio vincimur. Martinus. Nusquam pol est maior abendus pudor? Til mannus. Multos tamen nihil pudet esse indoctos. Martinus, horum est salus de esperanda. Til mannus. Sed quis tibi studendi est modus? Martinus, in dies aliquidat disco. Til mannus. Id si per annum feceris, non parunque acervabis scientiae? Martinus, istud exitus ostendet annii. Til mannus. Videne ante anni egressum te pescas. Martinus. Istud dia vertant, quod de ferveam discendo. Til mannus. Accidit plerunque initio cale scentibus, ut in dies frigidius laborent.